Og hérna geymdur undir trjánum viðarstafli sem var hér að rotna fyrir dýralíf. En hér koma dýr og leggjast í dvala og bjöllur unga út kynslóðum hér. Það var nú gaman að lyfta eða skólfa við hérna einum drömb og sjá hvað undir og vákvæðu þungu. Ég sé nú hann bjalla, lirfa. Og hún auðsjóðlega vill nú bara komast í eitthvað skjóla aftur í myrkrið. Stóru bjöllunar, það tekur alveg 3 ár fyrir það að verða full þroskaðar. Ég er það nokkuð meira. Ég ætti nú að koma þessum drumba aftur á sinn stað.